Ji, ada orang bego. Mantep banget kopi, ada kopi, Ji. Gue pecel atuh ya. Boleh. Kayaknya enak juga nih. Lu tahu Ji. Main makan-makan bae dah. Lu belum makan kan lu? Ya. Gue lagi puyeng. Kenapa sih, Mang? Cabe, Kenapa? cabe, cabe, ambilin cabe, ambilin cabenya. Pindah yuk, hujan nih. Tadi dulu gue mau ngomong sama lu. Ngomong apaan? Cepet nih, udah mau hujan. Udah mau hujan, udah hujan. Gue lagi bingung nih. Ngomong apa? Gue kan punya mobil. Ya, orang kayak lu punya mobil. Lu nggak tahu gue Per, aja. Punya mobil, gue mau percaya muka begini. Ya, Hebat lu punya mobil lu. Bener, gue oh, orang percaya. Gue punya mobil. Ah. Cuma gue kagak pakai. Tuh mobil gue mau jual murah. Iya. Kali aja lu punya pembelinya. Mobil apa? Mobil keong apa mobil apa? Ini mah mobil yang bannya 4. Ah. Irit bensin. Gue perasaan gue mah kagak percaya nih. Agak enak perasaan gue ini gimana ini? Deg-degan kayaknya tuh. Gue biar Dari mukanya ini. Gue biar kata begini juga mobil mah punya. Kemarin aja juragan dia punya empang aja nih. Iya. Lelenya masih ngutang buat nyebar itu. Dah sekarang begini dah. Gimana? Gue lagi butuh duit. Itu mobil gue mau jual, gue jual murah. Lu tolong cariin pembelinya. Nanti bawa ke rumah gue. Ya. Bener nih. Bener, Nanti gue cariin nih. Kalau pembeli mah ada aja. Nah, beneran itu mobil aja. Masih grace banget. Komisinya berapa persen? Pokoknya buat lu mah gue bagi agak banyakan dah. Lu makan tinggian orangnya. Ini kan pendek, gendut doang. Awas lu bohong lu. Makannya gue banyak lu mah. Beneran. Jadi, Gua pengen bohong dulu ya. ngapain nih? Jemput dia empang nih. Kalau bohong awas lu ya. Beneran. Nih, gue balik dulu. Besok lu bawa pembelinya, gue ditungguin di rumah. Ya udah dah kalau gitu. Sono, rapi-rapiin mobilnya. Lalu gue ngopi dulu. Buset. Ngopi aja minta, gue bingung punya mobil. Gue kagak dapet duit, lihat aja nih itu kagak ada isinya. Aduh, ngembangin usaha apa nih ya? Gak perlu. Perlengkapan. Ngangkut-ngangkut belanjaan nih, ada. Ah, perlu kendaraan kayak gue nih. Gue kalau perlu ke pasar kan enak. Bawa juga nggak kerepotan, gue iket-iket di motor. Wah, gue telepon dulu nih, teman-teman. Halo, salah roti. Titut, titut, titut. Oh, Jin. Udah ada belum? Mobil yang kemarin gua pesen. Mobil bak kalau ada mah enakan. Buat belanja gua, Bang. Iya, kabarin dah kalau udah ada ya. Biasa. Komisi lu mau ada. Buat hitung dan ntar. Iya, oke. Oke deh, Sin. Sip. Nah, ini panjang jenggotnya. Panjang orangnya juga. Iya dong. Ada perlu ini dikit nih. Ada apa nih? Biasa ini. Jadi. Duduk dong. Oh, sit. Lu diri aja, Li. Kalau gua udah kelihatan. Oh iya, lu mau jangkung. Roti ah. Peradahan bae sih ada roti juga roti. Enak banget ini. Ada obyekan ini. Apaan? Ada yang mau jual mobil murah. Pas nih gua lagi nyari. Oh, lagi butuh. Buat mengembangkan usaha. Boncos kadang-kadang kalau mau komisi. Tergantung. Iya, Li. Yang ada kemarin ada komisi-komisi. Serius ini mah per gua mah. Pokoknya lu tenang aja dah. Lo, Ili, nih. Nah, orang percaya gua mah sama Pak Jenggot begini. Hah? Lu, udah tenang aja dah. Ada barang, ada komisi. Duitnya ada nggak? Aduh, tinggal gesek doang. Gesek, mau pikir apaan digesek-gesek. Kemarin aja gua gesek-gesek, gua kagak keluar. Aduh, gatel itu mah. Iya. Ya, Udah, kita urusin kali. Ya udah, komisinya pokoknya ya. Iya. Awas lu. Lupa lagi. Iya, Panggil Oji. Gua manggil Oji dulu nih ya. Pastiin yang mana mobilnya nih. Ah, yang ini, yang ini, yang ini. Iya, benar. Ya, biasanya dia mau kekeban bae di dalam rumah. Iya. Gua perlu gua DP ini, komisi lu. Komisi perlu DP. Nah, ya. Udah cepet. Ya, gua panggil Oji dulu ya. Iya udah. Ya. Gua tungguin sini. Gua lihat-lihat dulu mobil yang mana nih, lihat tuh. Ada cilet. Kayaknya dia ngapain? Pengen sapu. Dah. Buset, ngapain lo di sini? Oh, gua kirain wadon bangunin gua. Mana orangnya? Ada. Lu bawa kemari. Iya, tapi komisi jangan lupa ya. Berapa persen? Hah? Ya, 20%-nya gua masih banyak. 20%? Iya. Yaudah, lu gua kasih komisinya dulu ya. Boleh. Ntar kalau udah laku gua tambahin. Ini mau baru. Ini lu pegang 100.000. Terus pegang aja. PA kali ya? Kenapa? 50.000, Ji. 100. 100 dari mana? Ini yang bego gua apa lu sih? Ya. On juga nih, ayo. Ada yang nungguin lah. Lu nggak mau? Udah ah, 10.000. Bang Nur, oh, yang mau jual, iya. Iya, saya mau jual. Mobilnya mana? Banyak. Wah. Buan. Nah, ini yang beli yang mana? Ini. Aku nggak yakin ini mah. Malah gua kagak yakin sama lu. Ah, lu mau nyusahin Udah sih, gua Pak. disusah-susahin. Padahal mau dapat komisi. Iya. Coba mobilnya, cepet dah. lihat terus sono. Mobil, yang mana mobilnya tunjukin. Udah lapar gua dari Bentar tadi ya. makan roti sama gorengan Gua ambil doang dulu nih. bentar ya. Iya. Kayak ini. Komisi. Jadi ini. Ya. Tenang, tenang. Berat amat Kayaknya bener ini mobilnya aja pada bagus. Nah, ini mobilnya yang gua mau jual. Tuh. Udah lama gua kagak pakai. Beginian. Tuh, Kata lu mobil. pan. Emang siapa yang bilang ini ayam? Kan gua bilang gua mau jual mobil. Ini mau gua dibego-begoin sama orang bego. Ini gila mau jual. Iya. Bukan yang itu. Lah, itu mah mobil orang, mana gua Lah, punya. buset. Ah, Elah, ini gimana? Jangan takut gua lecet. Sembarangan aja. kelar pada boncos di Yang rumah. bener lah begitu orang. Ini kayaknya BA lagi nih kayaknya. Kan gua bilangnya jual mobil. Tuh. Obatnya udah diminum belum? Lu kalau kayak gini gua emang nggak tahu mau urusannya dah. Oh. Gua emang, ya. Katanya udah sembuh. Yaudah DP-nya aja dah. DP-nya aja. Ya, begini. Kentut kali DP. Ya, ini mobil nggak jadi. Enak banget nih lo lihat ini. Dong, dong. Tuh. Ya kan? Udah sini jadi enggak? Udah tong. Ih, aduh banget ngerjain orang. Lu serius-serius. Ah, gua mau jadi bener-bener ini. Lu nyoba yang pada bego. Kan gua udah bilang gua mau jual mobil. Lu lagi. Udah gua jalan ah. Udah duluan. Gua pengen gibes nih. Ya, Obat udah diminum belum sih? Belum. Lihat otak lu. Pantesan. Ada. Lu mah tega banget ya. Ya, daripada mobil kagak laku, mendingan gua main sendiri dah. Enak. Mobil irit, kagak pakai bensin. Ah.